ase iseri ya rero kobamanyia buna constituency nga twabekire epasari yetu kige mahange asokoa bonsi bali tayari naende batagete konyora epasari ase constituency ya West Mugirango na batatu kobamanyinga chi application nchiro tayari ase website eri ya NGCDF na boigo na batatu kobamanyinga uchakire maroba ya lero itariki 3 gweka itariki 15 cy'umutenyo cyanywari umwaka w'ikiri 2025 ntobe tukobeka amanganaya ase website na boigo na kubuli bonsi bali tayari na bali na abana batagete chipasari elinde ba apply website yaito igere https://westmugirango.ngcdf.go.ke abuno amogonyora mugocha bochansake asinaro nyora ganto kabekire gasinini gokunaga kuga elinde kwa download ya form iyo elinde kwa yechonya bona mutete batebanga naende nga bali boichori form echibuya bagwende uchirania ase center chiritu abekire nsemo ne center echo gojiko bwatiga a center to bwade ya township igerabe ase NHSDF office ase constituency office igabantu bonse ba township ward no barani chiform chiabo chichiru buya ase office yaiga abantu bakorwa bugichora ward mbaira ni chiform chiabo asagoro kunga etono chief's office asande akorukunga Kiambere chief's office Bosamaro ward mbaira ni asagoro kunga Nyaga chief's office na Gesero chief's office Onyamatuta ward mbaira ni asagoro kunga Kibirigo chief's office na Nyamaya ward na barabaira ni asagoro kunga Nyamaya chief's office bonsi bali bara blae igo bari ni form echiaria uchagira chinsebere chiamambia wika chinsa 10 chiamaroba amatukaria yobis na nigo torasieke form esi chitariki 15 umutienyi bachanywari ase igo nabonte kubamanyinga ntobwate qualifications bosebi ntobiragere omuntu anyare ko weta asobanyo le pasari ekamo kiabo abana ba grade 10 abana ba form 3 na abana ba form 4 abana be university na abana be college batakere batwale bintu bikobwati ekemo na be yemo batwale ekebande kilikiaye atwale certificate yo koiborwa naenda atwale ekebande oseko biye ekebande kio moiborioye nabo igo ntutaka atwale report form eliaye yegisemi onyekale secondary ale report card onyekale university ose college ale transcript eye the most current nabo igase report yeyo abeke admission letter ya yororo abeke fee structure ya yororo abeke fee balance ya yororo nabo igo ebinte ibi nabigocha igo bibekwe stamp abekwe stamp ya school nande ngote batolenga abantu bali bakwenda libarodi ba forge stamp babeka na botoko bamanyinga egente ekyo ntoji tokemanya igoto base kobeke tokere forged obeke tokere really ase certificate yitu atebire aba number oro baito bwate abebuli enuso muri yomo osaguli bonse batayo etwale kwa gol na barabu batachie sababe karoro chi death certificate ose death certificate yo muibuli oria osirete na ende manta ko manyia ba minta bayanga pasari yeto kare ya nani weso mwana terikoera na ndo chimwana ndo kabere to just transfer so mwana onde olio yomo irwe na rebieka okoewa na ende echeki igekolikerwe school terikolikero mwana oria igoto abolirie kuna office ya West Mugirango abantu bonse bali West Mugirango mwa apply na ndo yura apply ntuchetere na ali ase chi office echi ntobegeta abo bisaba itaroro aba uchinyora barekodie
elinde yatobera rais kumanya ningo wa apply tase form ye igonya saba senior to West Mugirango umuchumbo ito umusike Steve Mugaga ichumbe nale tayari wakonya abanafunzi bonsi bali West Mugirango elinde banyora kisemi wetera se pasariye igonde tatigara yonyora report ye otebye kirani yao tebye musanio elinda abantu bonsi banyora libaga yo go apply ase pasariye tigana ndembe yori abamintonga chifomu ichegero wa chicho irie na batoko babolinga keroyomo anyira ase chiefs camp yaye toira ase chiefs camp ngao eyo leto konye komunya abana bose ward eyo ne representation yaye igosu kuira ngao yera leto muchano namba ibere nabonta ete komanyinga ekere form yaye tali complete etabwati enough documents na bera nyarekane umisi pasali na kitoko babolinga toichoria form oyitigere njera tobeka documentation kebande kyo meboli certificate yao death certificate chief's stamp all of those things itoke na wabire enganende ndate kuba manya bana banya sai usaba abantu beto constituency nkelinga to base kwa monto de bwensi form ya akwirire kero monto iga kwirire form yae ali ase chief's camp ase ward yae ekerera abeigo nebe raisi for this office kunyara konya abana kurwa ward cyabo muntu tabaso bosaba kibesa muntu tabaso bosaba transport form yo free of charge and form yo kunyira ni obisi ne pasali ya free of charge ne bano mu obisabu obisi to base gutuma mu obisabu obisi akwirere form yao yira yebweka onde tagotebi ngo muchumbe omotomire muchumbe tari gotomonde umuchumbe na begete clerks baye ase chiefs camp na uba correct na ndo muntu kunyira na ebieka to base gutuma monto eyera akobera raisi elinde kero chakolete complain kwa manyanga nkwarete form yao igoto base ko ndi bwensi besa asengiye pasali ogenda se website ndawa sebya no ko yole form eyo biyo chakalero nekitariki kyomo elio nekitariki 15 kyomutinyo mutanga ndi bo mwaka ogocha 2026 igo chinsa 10 yekitariki 15 tuwasiekire pasali goto kwa sarura baminto timonyorwa kubeka form chino certificate na West Mugirango tobwata abana baito batari kwenyara bara bataka obuye boro obu wicho linkelinga ntunyare ko ba identify na ntunyare ko basira ali ase totally konyara asitali wikeri obisi yo muchumbe Steve Mugaga nire tayare kokonya abana bo wicho iri igo buye bo wicho linkelinga nkonyara tari kumanyanga bara batari kwenyara ekero teicholeti igeko ba kon gocha kurigia toko epasa nekia ka tote abanga kero mwana oyole nokugania oyotali kwenyara oyotabwati abaiboli aicholie form eyo ali musibe program yeti basari njira kiyo kwa nyabantu bitora explain yasini on understand the program ne yenye chuche sawa na nchi wa West Mugirango enjere konya abana baito ne na tere ne kiseme dotagete ko ali vietio botaka bwe kiseme kurwa se ebinyoro byeito na kieko era togote abanga abaiboli baito timotiga abana baito siko elinde mba basekoba abatabwati kisemi batabwati omanyi asenzi yaikire bono iga netagita abana bale babwate omanyi asensere bono igo epasali yengo konyera abana baito kogera tuana level basome banyora kisemi banyare gotokorere mirimo kurwese village yaito kugenda to the national government na wachinsi yisiko kero mukubeka kero mwana kubeka stamp ire yo bolimo no maligo to atore contact na bari mu school kiri to manyanga kweri omwana yo no school ere ostari ko school ere namba ibere ali stock and as chiefs centers abagambere bago certify ali ntubwate omukaranyo ito ogoikaransaroro ntubwate getabu egero kunga accountable eria unokolete elikwende yao form yao igo ako ye receive onye ligeria onye access na endo record ya segetabu so ya tokonya ekero mwana ata apply ya form nekere form irakanga nerembe nabo to megwa sibitabu byetonga oyo na apply tekene go start bright igo ne to tebanga to base koleta form obisia onye ko binyama ya word sikora le to obisia o make sure nga ya be recorded into the counter book ide ro chiko tokonya ko assessinga
abana baitu ba Braille mbalenga na ndi mbalenga bale cheni ni aso wa Braille ali bo mochibo alia no to nyorere form elia igo to nje koleta kintu kile fake na bali ba koleta muri le fake ne report card report card ya udo nyarete le fake nko cheke to na to korora na to kora reference to the school to aboarding ekene umwana oyo ngaki performance ya yere na mbende ya kabere ndatebe nkiringa chipasa licheito kuna tokwa epasa lientangani epasa likobwati ya kabere ngobole tura abana baitu bakorombokia ase school egiredi kia okagende igoro ekero igiredi yawe kire ganse yake giako ba difficult ko konye pasali gotogota okanya abana pasali bali hard working in school ibeto ko ba indikale chia abana abo kero ba ibe pasali naende bakorombokia manene ase school Iso alinda boli ga na bora jibu so tigeigo abanafunzi mbalenga etage ne abanafunzi mbalenga osomna babo chi apply na mo chi koba kolengana na magani abo ase bono iga oyo minto kunyara go estimate namba y'abantu exactly bara chi apply ikiera na last time to apply to gutemba baba banta bake baga apply abange lakini bonsi banya bali ba apply igo we cannot exactly ntonya kumanya namba exactly bara apply ikiera na bono ntuma ikiera bana bagire 10 balenga babo jawoso korwa se constituency yetu no yamba libalenge form 3 bali form 4 na wa university na college ntoko nyara kumanya exactly balenga lakini karo tu record libachire ntoko nyara kumanya na balenga bale. Thank you.